Okey, so malam tu alhamdulillah syukur sangat-sangat sebab sekali lagi kita orang berjaya untuk menyaksikan sendirilah keindahan aurora borealis di Sweden pula pada kali ni kan. So memang syukur sangat-sangat. Balik pun muka happy je dekat balik ke hostel tu kan, muka happy je lah kan, senyum je kan. So memang puas hati lah, memang syukur sangat-sangat lah boleh akhirnya dapat juga dekat Sweden kan. Dapat juga Han dekat Sweden. This aurora ni kan. Dan keesokan harinya, kalau ikut schedule kita orang punya train, kita orang guna Arctic tu juga, Arctic train. Kita orang punya train dalam pukul 10 lebih macam tu. So pagi tu lepas breakfast, packing semua barang everything, kita terus pergi dekat hotel tu. Lepak dekat sana lah pagi tu, just minum kopi kan, dan pusing-pusing kat area sekitar tu. Kat situ pun ada, depan hotel tu ada area main ski juga. Ini ada jugalah dia orang small area tu siap ada macam minimum facility lah untuk praktis ski punya ni kan. Tapi kalau macam kita orang tak ada, kita orang boleh sewa dekat betul-betul dekat hotel tu, kat tepi tu ada ski punya rental equipment. So kita orang sempatlah pergi singgah kat situ tengok. Okey lah juga untuk kalau nak first try untuk try skiing dekat Sweden kan. Maybe seorang kena dalam 100 lebih lah. So bila kita orang discuss kata boleh juga ni kalau nak try ni. So bila nak try tu dia kata since tak ada orang lagi, ada you guys dua je, so you guys kena tunggu few others lagi lah kalau ada. Dia baru dia akan buka that area untuk kita orang. Kata pula dah, tapi kita dah nak naik train kan. So memang kata tak apalah, tak ada rezeki lah. Dia tak sempat lah nak main ski dekat area Björkliden tu. So kita orang pun cancel plan tu, pergi balik dekat hotel tu, lepak kat situ kan, nunggu waktu untuk nak naik train lah. Nak naik train untuk ke lokasi seterusnya. So train sampai, bila sampai waktu tu kita orang ride that train terus menuju ke selatan, and then ada satu tempat tu kita orang tukar train kat situ. Dia route yang sama juga, cuma kena tukar train lah, sebab yang kita orang naik daripada Björkliden tu, kita kena tukar kepada overnight train yang akan pergi ke Stockholm. Ini first time lah naik overnight train ni dekat Scandinavian countries kan. So train ni memang canggih lah sebenarnya. Kalau yang overnight train tu memang orang kata apa, memang selesa lah. Dia punya bed apa semua kan, complete lah. So kita orang dapat tu satu cabin, boleh tidur dalam 6 orang untuk satu cabin. Buka dia punya bed, everything kita set up sendiri dengan selimut apa benda semua dia bagi dengan bantal. Memang selesa lah. Nyenyak lah orang kata tidur malam tu kan. Tidur. Sebab journey tu lama, dalam 12 jam lebih juga sampai ke Stockholm tu. Kita orang sampai di Stockholm waktu pukul 6.30 pagi macam tu lah. Waktu subuh kita orang sampai kat situ. Kita orang sembahyang subuh, breakfast kat situ sikit, cari tempat simpan bag. So kita orang gunakan the whole day tu, sampai daripada pagi sampai ke petang. Kami explore those Stockholm city punya area lah, which is memang menarik, memang cantik juga. Dia punya kawasan, dia punya buildings, dia punya environment kat situ, dia punya architecture of the building kan. Memang menarik lah, memang cantik. Mungkin sebab kita orang tak pernah sampai kot dekat area belah-belah Scandinavian country ni kan. Tambah lagi waktu salji, waktu musim winter, so dia macam memutih kan. Nasib kita orang baik juga sebab kebetulan masa kita orang lalu dekat depan Royal Palace punya area dekat Stockholm tu, salji tu turun lebat, jadi kawasan tu penuh salji tau. Kawasan tu jadi tempat orang lokal main ski kat situ. Nak jadikan cerita pula, ada pula company ski yang dia orang buka booth dekat situ, and then siapa yang nak try main ski kat depan Royal Palace boleh gunakan equipment diorang. So seorang dibagi dalam 20 minit ke setengah jam lah, free, tak payah kena bayar apa-apa. Dia macam untuk promote, sebab masa tu kebetulan ada event yang akan berlangsung dekat Stockholm tu lah, macam winter sport ni event macam tu. So kita orang spend the whole day dekat pada hari tu untuk explore area Stockholm City. Lewat petang pada hari yang sama, kita orang pergi ke ni lah, airport, Stockholm punya airport, Arlanda Airport rasanya kalau tak silap saya nama dia, untuk flight kembali ke tanah air lah. Tapi stay melalui Bangkok juga, sebab dia punya direct flight tu kita orang ambil daripada Stockholm direct ke Bangkok, dan dari Bangkok balik ke Kuala Lumpur. So itulah basically perkongsian saya tentang pengalaman saya and wife memburu aurora borealis untuk melihat sendiri fenomena yang berlaku dekat
negara Arktik, which is Norway dan juga Sweden. Mungkin cerita itu macam ringkasan jugalah, pasal kita orang stay, kita the whole journey is about dalam 9 hari juga. Tapi sebab saya ringkaskan, tak adalah cerita setiap hari punya diary punya. I just share all those important event lah throughout the journey tu. Saya harapkan maybe boleh beri manfaat lah kepada sesiapa yang menonton video ini kan, siapa yang tengok video ni dan dapatkan info ke tentang macam mana nak pergi ke area, all those area kan. Semua perjalanan ni saya buat pada tahun 2016, tapi walaupun 2016 rasanya masih valid lah dia punya route laluan tu, depend pada airlines. Sebagaimana kita maklum sekarang lah, keadaan sekarang memang tak membenarkan untuk kita travel. Kalau ikutkan semua negara pun tengah lockdown sekarang, tengah tutup border. Maybe apa yang saya kongsikan ni untuk masa-masa akan datang lah, bila border dah buka kan. Kita haraplah macam tu kan, sebagaimana biasa. Jadi kita tak pasti lah. Okay? Harapnya keadaan semakin bertambah baik. This isu yang berlaku sekarang ni kan akan cepat recover, so that kita boleh kembali kepada kita punya normal kehidupan lah, sebagaimana sebelum ni insyaAllah. Okay, saya rasa itu saja dan terima kasih kepada yang menonton video kongsian saya pada kali ini. Jangan lupa untuk subscribe dan juga share this video. Semoga bermanfaat untuk semua dan insyaAllah kita jumpa lagi dalam video-video akan datang. Okay, bye.